Nadi sungtin ke thang laisnai kasko parabo lama hayang wani nadi gamukuni omo lama hayama lekhe lama haya koi sanai birolia tak sujara tui hakhe nama tongko lama hayama khena sini borok ni para bising ko mohai lama hayama nge nai tong di tabau omke gamko parani location rok nailadi bahai bu je gamko paranu yakarok naidi gamko parani location rok oro lama hayama tongo kaisa si hanai moke dadu ni nok khetowo naidi ayang thong no nok tongo nok bangma para bokotom khetopo naidi tormani mai borjak naidi mai hawai tongmai la kosong phaila nokha si sayang dong nokha hathaya naidi naladi jotono bilaki lama bahaya nai tong di location rok gamko parani nuya kharo nai bedi nirano burbiya para phono honai gandaro burbiya para bono hobo korong laijak jotono burburiya gorjong khola gamako thongno korong laijak tini kesong thanglai pisinai kasko parao ayam bi choleng bi watui bi wajak hayang man sinadi toisi pathakjak yang ke gorjong khola ke gorjong khola ayang ke gorjong khola naidi hathai ro nok tongbai bo sp cam ro tongo yang human ke burburiya ayang thong gam kong ha thong gam ko para yang ke nai tong di nirong no phonok nai burburiya para mai sites ke ongkha bai ne ha mai tak si kosong ka hami phai tong logoi tong bai la ha milaki mai hain tong bai la ha nai dini rona phonok nai nai tong di burburiya para ro phonok nai burburiya para ro bor ne korong laijak na kheto korong laijak kai nai tong di yang kisan hoi tong nai di burburiya para yang ka thong no burburiya ha yang ke burburiya burburiya para burburiya bai gam ko ne kasaro hongke kheto kotoma khena tongo pathor or jaga nai di hena hois no sokbai ya asu kheto bo kotor ro gam ko para naledi nang lebih yang thana beta bak kasko para thanai watis phai nai to hamle Ayun, dati mo sama.